प्रयत्नस्तबकः षष्ठः श्रीनिवासस्य महिषीं श्रेयसे तामुपास्महे यदर्थमेव विदधे यत्नं भूयां समच्युतः श्रीनिवासस्य महिषीं श्रेयसे तामुपास्महे यदर्थमेव विदधे यत्नं भूयां समच्युतः कमले कमले क्षण त्वदर्थे कठिनं कर्म करोत्यसौ न किं वा कलशो दधि मन्थन प्रजासाति अपरं किं श्रमदायि कर्म लोके तव गुरुस्तन शैलभरं सदा जननि वोढुमनाः जगतां पिता गुरुभरोद्वहन अभ्यसनाय किं तमपि मन्दरम् अम्बुनिधौ दधौ नादत्तमध्यवनि सिद्ध्यति किञ्चनेति निश्चिन्वता भगवतापि विवित्सता त्वाम् वहि देहि कामपि शिलाम् अबलाम् विधाय कन्याप्रदानविधिः अक्षपदाय चक्रे विद्यां बलां रघुपतिः पथि गाधिपुत्राति सम्प्राप्य निह्नुत समस्त तनुक्लमोऽपि अम्बातनु क्लमहराम् अबलाम् इह त्वाम् स्वस्य ध्रुवं घटयितुं समुपास्त भूयः शंसन्ति पङ्क्तिरथ यागविधे फलं यम् सोऽयं मखावनि भवाम् जनकात्मजे त्वाम् प्राप्तुं व्यधाति
कुशिकनन्दन यज्ञरक्षाम् रक्षांसि हन्तदमयन् युधि रामचन्द्र भगवति क्षितिपुत्रि भवत्कृते भवहरोऽपि भवन् रघुनन्दनः समभवत् भवतापलतान्तधीः स इति विस्मयवन्त इहास्महे त्वद्भ्रूभटस्य धनुषा विजितः सुमेषोः रामस्तमेव नितराम् अभिराद्धुकामः तत्प्रीतये जनकनन्दिनि तद्विपक्ष कोदण्डभङ्गम् उपहारम् इवाजहार कर्तव्ये जनकेन मैथिली तवोद्वाह क्रमालोचने सोयं वागुपकारं आरतयितेति आलोच्य भाविस्थितिम् तद्वंशैकपुरोहितस्य हि शतानन्दस्य हर्षाय तस्य मातुर्ग्रहवदशाम् हरन् रघुपतिः तस्योपकारम् व्यधाति सुन्दस्त्री तनुभू सुबाहुकुहनोपज्ञं तु यज्ञक्रिया प्रत्यूहं शमयन् प्रहर्ष्य घटकम् शुश्रूषया कौशिकम् दुर्दर्शं शशिखण्डमण्डनमहा दोर्दण्ड कोदण्डमपि उर्वीनन्दिनी खण्डयन् उदवहति त्वामम्ब रामश्रमाति त्वां मार्गमाणः त्वदुदन्त शंसिने वृद्धाय गृध्राय रमे रघुद्वहः योग्येक
yogyani padanyata taho santo pivelam atiyanti ragatah api sakala sharanyo manina magraganyo bhagavati bhavadathe bhanu vamshadhinathah kapimapi sharanotkah kanchidananca kashtam ganayati nafalarthi gauravam laghavam va svadane janakena maithili pura shulki kritam swamina pahanyangushta kinam vyadhat pashupate chape gunaropanam tvat samprapti sahaya vanarapate pratyayanartham svabhuti pahadangushta kinaya dundubhi tano tadduratah kshepanam nishichara patimantam neshyata tadgrihitam punaravanisute tvam prahapsyata radhavena taranijam abhiradhum tat karye sahayam sapadi niraparadhah sadhito hanta vali paro rajasi dhamani Shruti Shiro Bhuvi Chandase Maha Mahasi Yoginam Dahara Mandireta Sthitah Dharaduhita Adharati Tavakrite Katindragatim Pratiksha Divasan Bahune Avasadrishya Muke Prabhu Raghukula
patinate lokana yaiva sīte krita ravi suta sevah kopi dattanubhavah vana shikhari vihari vanarat brahmachari jaladhimapi lalankhe ajatakhedam lalankhe drashtum tvam nanu hanumantam agnidahadi atankam bahumadhilankam aptavantam sarvasvayita parirambha saukhyadanati kakutho janani chakara nirvranam tam daradupanatam rame dashashiro nujam tvatkrite samastanaya kovidaha sapadi sangrihitum prabhu asadhita ripusthalopi adhishishe chatam tatpade narah kushalamash nute nakhalu sahasikyadrute striheto prathamam nijena guruna vyutpaditam jyayasah samrajyanubhave bhavedanuja iti etat vigitakramam sugriveta vibhishaneta bhagavan amredayavasa tam bhume putri bhavat krite pitri gunah putrehi dhatte padam devitvadarthe dayitam nadinam satam sharanyah sharanam sadachanne kusheshaya kshopi kusheshayatvam prahapat tvadavasa padashayeva
ज्ञानेतुं उपागताय भवतीं आसन्न लंकोषितां वात्सल्यादिवते विभागचकितो वाराम निधि त्वद्गुरुः काकुत्थाय चिराय मार्गमदिशति कालाग्निने वामुना शोणाक्षेण रुषा शुशोषयिषित सीते शीतैः सायकैः प्रपात्य महतो गिरीन् प्रसभमन्त इन्द्रेणयः अप्यधायि वसुधासुते तदनुज त्वदर्थं प्रभुः अमुं बहिरिलाधरैः अपि दधन् निधिं पाथसाम् कपिव्रजकरार्पितैः किमिह शेष पूर्तिं व्यधाति अङ्घ्र्यो रक्ष्णोरपि किल फलम् वानराणां नराणाम् आराद्राशिं तरितुमनसाम् अम्भसाम् अम्भसां च मानार्हत्वाम् अहितभवनापि मानिनी मानिनीषुः काकुत्स्थोऽसौ जननि विदधे कौतुकात् सेतुकार्यम् अन्तर्य स्फुटमनलेन वारितोऽभूति विश्वेषां जननि विधातुमेष सेतुं त्वल्लिप्साकुल रघुनाथ चोदनातः पाचोधिर्बहिरपि वारितो नलेन सेतुं देवि भवत्कृते रघुपतिस्सृष्ट्वा जनांश्चापुनाति एतेषां सगरान् ववाय जनुषाम् एष
swabhavo dhruvam swarga deva bhagirathah pitrikrute bhargaccha rosha vilati anitai rapunita lokamakhilam gangai sarangai kriti prabhora lankopa nirodhamamba krita paradhepi karishyasiti lankoparodham raghuviradasah hantatvadartham harayo vitenuho pritim ninishuh priyadevatam tvam samudratire abhicharan saramah mahahavam maithili vardhayishyanne ayo mukhena vyalunat palashane svallipsayaiva dharmeshu ahasatto viprayogivat vyasani kanchana dana samruddhim bhuvivarade viprahastam anayadinah sadasyudharepi atikayamana mahalaye satyadhitoranagre jayashriya hanta balhadvritopi svayeva vinyasta manasanathah Vishnu swayam tvat virahasahishnuho apamsule hamsakulavatam sah tapasvarupasya krita pradhedam Nininda bhunandini meghanadam Ucchairavana pushtaha kumbhastava devi kumbhini tanaye Sadhyastanavairiti Krodhadenam Jaghana Raghunathah Lokavrata Lambhakam
kumbhakarnam lumpannam ba svakrute ramachandraha archadesha tvajjananya dharanya bhurim bharam devi duri chakara nirniya bhujasara punya labhyam ramah kshama putri samagamam te nitva havam punya janan anekani akarayat swarvanita vivaham dharmam hi purvam avalambya krite jananyah kalam vinaya kutuka dadhika nanam yah devi tvadartham avalambya tameva ramah kalam vinaya kutuka dadhi kamanam saha papa panchaka nirasa hetuna setuna tava krite mahi sute etya papa dashakam vinasayam me ishita chaturata madarshayati paramarthayitum hutashanati shriyamichediti sadhubhashitam bhavatim shriyamanta pavakati jagrihe janaki lakshmana agrajah pranavyayam krutavatah lavadam svadartham bhuyopi janaki divivayishu saramah vavre varam ritagatam varadopi devani karyar sido hi purushasya kuto valepaha ka kutthaha kamaniya bhushana mani kshaumagriya khema dibhi
పోషం దేవి నినాయ వానర భటాని త్వత్కార్య ధుర్యాన్ ప్రభు ఏతద్యుక్తం ఇదం తు విస్మయకరం యత్ సర్వ నిర్వాహినే రంగం హంత విభీషణాయ దిశే రత్నాది యోగ్యాయ సహ అవతారాన్ దశ భగవాన్ అపత్యభూతం జగత్ సమస్తం తే క్రాతుం మాతరకర్షీతి త్వదిష్టకరణాతి రుతే నతస్య ఫలం అవతారాన్ దశ భగవాన్ అపత్యభూతం జగత్ సమస్తం తే త్రాతుం మాతరకర్షీతి త్వదిష్టకరణాతి ఋతేన తస్య ఫలం ఇతి ఆత్రేయ శ్రీ వెంకటార్య దీక్షితస్య కృతిషు లక్ష్మీ సహస్రే ప్రయత్న సబకః షష్ఠ సంపూర్ణః